kungenzeka ukuthi mhlawumbe lo munye wayekhona akaphilanga waphuma ngalesa sikhathi kwenzeka le nto kwasekusala. So guys, le video was inspired by a comment kwenye video zami apha. Wathi umuntu so many miscarriages kwaMseleku. Ndaqonda hayibo yazi bendethuka umayeni I didn't know ba kungenzeka kanti ukuthi kanti waba ne miscarriage. So ndaqonda makhe ndenze ivideo ndithethe ngayo. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So utata MusaMseleku Mosi siyayazi sonke unamakhosikazi i4 and then kuwo sinoMakhumalo ongafumaniyo abantwana. uMakhumalo ke unengxaki yokuthi abene ectopic pregnancies wade wasikwa ke ngoku iTubes zakhe so akakwazi umitha ngalendlela abantu abaninzi abamitha ngayo. And then ke ngoku sibe noMangwabe uMangwabena unabantwana bangamantombazana amabini kwaye uye waveza amatyeleli maninzi uba yena sesuka uba ne miscarriages ezininzi. So utata MusaMseleku lo ufuna abantwana abaninzi ufuna nomntana oyikwekwe kungenzeka ba simaninzi amakhwenkwe selemnike wona nabanye abantwana. It's just that awaphili wade waveza noba ke na kutata MusaMseleku uye angabinavelwano xa umuntu ethe waphuncukelwa sisisu. Phinde ke ngoku kubekho umayeni nabantwana bathathu ukhona ku season 2 if I'm not mistaken apho umayeni umntana wakhe wayesenziwa ioperation lo umncinci ekuthiwa nguObanzi waveza utata MusaMseleku uba umayeni wakhe wathi ekhulelwe inoba 2-3 months ekhulelwe kwaqhabuka amanzi so bayasola ke ngoku ukuthi wayekhulelwe amawele and then elinye iwele ke ngoku laphuncuka waba ne miscarriage kwashiyeka uObanzi. So Obanzi ke ukena wayeyokwenza operation I think wenengxaki nobheka endlini encinci. And then ke kusiphinde sibe usine intombi katata MusaMseleku unabantwana ababini ebekhe wazichaza oba ukhulelwe then sabona isisu singekho wachaza kwishow yabo yabantwana bakaMseleku ebizwa ngoba izingane zesithembu uba isisu sakhe siye saphuncuka sabona ebheka kumthandazeli eyocleanser okuphunyelwa sisisu. Basithembe ke banje bawutata MusaMseleku ebeke ulwandle kunye nompumelelo uba bahoye izinto zasemsamo zakwaMseleku njengoba bekungekho mntu uzenzayo yena nobrother wakhe bayebuyisakala uba izinto zizawulunga kwaMseleku. Inkosi kakhulu ngokuthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.